Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене таврӑнатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Унта вӑл ҫӗршыв правительствин ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Козык ирттернӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйту Раҫҫей регионӗсен бюджет парӑмне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тавӑрса парассипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, ку сӗнӗве ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн черетлӗ ларӑвӗнче каланӑччӗ. Ҫӗнӗ йӗрке 2018-мӗш ҫулта хута каймалла. Халӗ Раҫҫей Правительстви бюджет кредичӗсене пайӑн-пайӑн тавӑрмалли майсене тишкерет. Пирӗн республикӑна мӗн парать-ха ҫак йышӑну? Калӑпӑр, Чӑваш Ен ҫитес ҫул тавӑрма пулнӑ 4 миллиард тенкӗрен 5 процентне кӑна парать. Ҫапла Раҫҫей Финанс министерстви умӗнчи парӑм ҫитӗ ҫуллӑха тӑсӑлсан та хушма кивҫен илесрен хӑтарать. Тата та уҫӑмлӑрах калас пулсан, республика хыснине ҫулсеренех 350 миллион тенкӗ перекетлеме май парать. Ҫурт-йӗр туянмалӑх кивҫен паракан укҫан тавӑру проценчӗ те малашне чакмалла. Пурӑнмалӑх йӑва ҫавӑракансемшӗн ку, паллах, ырӑ хыпар. Анчах та патшалӑх хысни укҫа калӑпӑшӗ чакассинчен асӑрханма вара ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмалла. Пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Халӑх укҫа-тенкӗрен хӗсӗкрех пулни ҫурт-йӗр сутассине ура хурать. Патшалӑх хыснине те пушатать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кӗтес туянмалӑх кивҫен паракан укҫан процентне пӗчӗклетмелле тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Енри вӑтам кӑтарту халӗ 10 тулли те 54 ҫӗрмӗш процентпа танлашать. Хӑш-пӗр банкра 7% таран чакаракансем те пур. Сӑмах май каласан, кӑҫал республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ банксенчен 9 миллиард тенкӗ кредит илнӗ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑн ҫитес 3 ҫулхи аталану ҫул-йӗрне, экономика тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Ҫавӑн пекех хулапа район ертӳҫисемпе пӗрле ҫӗнӗ саккунсен проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Промышленноҫ тытӑмӗнчи ӳсӗм пулнине палӑртмалла. 2017-мӗш ҫулта производство индексӗ 102 процента ҫитнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2018-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 103, 2019-мӗш ҫулта 104, 2020-мӗш ҫулта вара 104,5% пулмалла. Республикӑри предприятисем хими хутӑшӗсем, электротехника хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Республикӑри предприятисем хатӗрленӗ инвестици проекчӗсем те тупӑшлӑ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Ҫитес 3 ҫулхи хысна туприне палӑртнӑ чухне те социаллӑ тытӑма аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2018-мӗш ҫулта калӑпӑр бюджетри укҫан 30 миллиарчӗ ҫул-йӗр, шкулсем тума, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Район ертӳҫисен те вырӑнти тупӑша ӳстерессине тӑрӑшарах ӗҫлемелле пулӗ. Ларӑва пухӑннисем ҫитес 3 ҫулхи бюджет проектне ырларӗҫ, халӗ ӑна депутатсен пӑхса тухмалла. Ку эрнере Шупашкара Раҫҫей Федерацийӗн экологипе технологи тата атом надзорӗн ертӳҫи Алексей Алешин килсе кайрӗ. Аэропортра ӑна экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Владимир Аврелькин кӗтсе илчӗ. Ростехнадзор ертӳҫи халӑх итлевӗ йӗркелес шухӑшлӑ. Унта федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗсенче тимлекенсем тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнӗҫ. Сӑмах май, Тутарстана, Чӑваш Ене тата Мари Республикине Ростехнадзорӑн Атӑлҫи управленийӗ тӗрӗслесе тӑрать. Китай, Япони, Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсем тата Чӑваш Ен. Ҫӗр ҫинче чи чаплӑ хӗвел модулӗсем калӑплаҫҫӗ вӗсем. 2009-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта хута кайнӑ «Хӗвел» предприяти ҫак ретре пӗрремӗш вырӑн йышӑнма та пултарать. Кунти нумаях пулмасть ҫӗнетсе кӑларма пуҫланӑ панельсен хӑватлӑхӗ ӑмӑр ҫанталӑкра та кун ҫутине энергие куҫарма май парать. Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫӗршыври экологипе технологи тата атом надзорӗн ертӳҫи Алексей Алешин паллашрӗ. Хӗвел ҫутине уҫласа ӑшӑ е электроэнерги пама пултаракан модульсене тӗнчере анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса та сахал тӑкаклӑ ҫутҫанталӑк пархатарӗпе ҫурт-йӗре, хуҫалӑхсемпе предприятисене ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ, автомашинӑсене чуптараҫҫӗ. Чӑвашра калӑпланаканнисем 300 ватт таран хӑват пама пултараҫҫӗ. Кремний сийӗсене икӗ енлӗ кӑларма пуҫланӑранпа вара пухӑнакан энерги 20-25% таран ӳсмелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Хӗвел» 20 сехет талккӑшӗнче пин ҫурра яхӑн модуль пуҫтарать. Пӗринче кӑна 60 пӗчӗк кремний саплӑкӗ. Хамӑр патра. Чӑвашра шухӑшласа кӑларнӑ пӗрремӗш гетеротытӑмлӑ ӗлкесене Алтая электростанци ҫӗклеме ӑсатнӑ. 20 мегаваттлӑ хӗвел модулӗсем тӑватӑ пине яхӑн ҫурт-йӗре тивӗҫтерме пултараҫ. Пахалӑхлӑ ӗҫе ҫӗршыври тӳре-шара асӑрхамасӑр юлман паллах. 2015 ҫулта кунта Дмитрий Медведев премьер-министр пулса курнӑччӗ. Нанотехнологипе ӗҫлекен предприятинче проектсенчен хатӗр япаласем патне ҫитмесӗр ҫырлахмаҫҫӗ, пур тапхӑра та пӗр вырӑнта тӑваҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫейри экологипе техника тата атом надзорӗн федераци службин ертӳҫи Алексей Алешин курса ӗненчӗ. Хӑй ҫине пысӑк яваплӑх илнӗ Хӗвелте ку таранччен синкерлӗ лару-тӑру пулман. Ҫавӑнпа та хута кайнӑранпа кӑлтӑксӑр ӗҫлекен предприятие Мускавран килнӗ хӑна ырларӗ кӑна. Ҫапла, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Алексей Алешин республика ертӳҫипе тӗл пулсан кун пирки вӗсем тӗплӗн калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев пур производствӑна та хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Ку енӗпе республика тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫӗршывӑн экологипе технологи тата атом надзорӗн федераци службин ертӳҫи Алексей Алешин Раҫҫейри предприятисенче инкек шучӗ чакнине каларӗ. Заводсенче тӑтӑшах тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Малашне ҫак йӗркене тата та ҫирӗпрех тӑвасса пӗлтерчӗ федерацин ведомство ертӳҫи. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене малашне Надежда Прокопьева хӳтӗлӗ. Аса илтеретӗп, Надежда Викторовна ҫулталӑка яхӑн патшалӑх канашӗн аппаратне ертсе пычӗ. Унччен вара ултӑ ҫул республикӑн юстици министрӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва патшалӑх канашӗн черетлӗ 12-мӗш сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем пирки Олеся Русакова корреспондент хыпарлать. Сесси пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче депутата суйланӑ Алексей Мурыгина удостоверенипе кӑкӑр палли пачӗ. Сессин паянхи кун йӗркинче 15 ыйту. Чи малтанах депутатсем Чӑваш Енре ӗҫ рынокӗн регион уйрӑмлӑхӗсене кӑтартакан коэффициентне палӑртасси ҫинчен калакан саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак саккун Чӑваш Енре ӗҫлекен ют ҫӗршыв ҫыннисен тупӑшӗсенчен тӳлемелли налука палӑртассипе ҫыхӑннӑ. Регион коэффициентне пӗлтӗрхи шайрах хӑварма йышӑнчӗҫ. Налук йӗркеленӗвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ саккуна кӗртме сӗнекен улшӑнусене депутатсем уйрӑмах тӗплӗн тишкерчӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн транспорт налукӗ 20% ӳсмелле. Ҫапла майпа республика бюджетне 70 миллион тенке яхӑн хушма тупӑш кӗмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пырса тивекен ыйту та чылай калаҫтарчӗ. Пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах объектсемшӗн, сӑмахран, администраципе суту-илӳ центрӗсемшӗн е апатлану вырӑнӗсемшӗн илекен пурлӑх налукне 2019 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кадастр хакӗнчен шутласа парӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, налук тӳлевӗ республикӑри 300 ытла объекта пырса тивӗ. Сессире Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Сумлӑ тивӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче республикӑн юстици министрӗнче тӑрӑшнӑ Надежда Прокопьева пурнӑҫласа пырӗ. Надежда Викторовна Прокопьева, паллах ӗнтӗ, вӑл республикӑра нумай ҫул ӗҫлет, тӗрлӗ тивӗҫре ӗҫлесе кашни хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл яланах хӑйне пысӑк профессиллӗ, пысӑк шайлӑ, пысӑк руководитель вырӑнӗнче кӑтартса пӗтӗм лартнӑ ыйтусене, хӑйӗн умӗнче лартнӑ ыйтусене яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи ҫак пӑхса тухакан кандидатура ҫак вырӑнта, эп шутлатӑп, тивӗҫлӗ тесе. Патшалӑх Канашӗн аппаратне вара малашне Ирина Семенова ертсе пырӗ. Паянхи сессире икӗ комитет ертӳҫисен ҫумӗсене те палӑртрӗҫ. Яваплӑ ӗҫе Елена Николаевӑпа Сергей Белобаева шанса пачӗҫ. Коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем пӗрле пухӑнса Чӑваш Республикин прокуратуринче сӳтсе яврӗҫ. Координаци канашӗн ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Малалла кунта пӑхса тухнӑ хӑш-пӗр ыйтусем пирки тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политикӑпа тата тарифсемпе ӗҫлекен служби патшалӑхпа муниципалитет туянӑвӗсене пӗтӗмпех электрон мелӗпе йӗркелет. Кунашкал ӗҫлени бюджет уҫӑмлӑхне кӑтартать. Ҫапла майпа хысна тухӑҫӗ 12 процента яхӑн пулать. Хӑш-пӗр муниципалитетсем вара уҫӑ аукцион вырӑнне конкурссем ирттереҫҫӗ. Ун чухне бюджет тухӑҫлӑхӗ пӗр процент ҫурӑран иртменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Коррупци тӑвакансене тупса палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫухалма пултарнӑ укҫа-тенкӗн 70 проценчӗ хыснана таврӑннӑ. Тупрана патшалӑха. Тавӑрса парассипе малашне тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗхпе, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра коррупци сӗмӗллӗ 2000 яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Должноҫри 645 ҫынна саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 12% нумайрах. Сӗтев илнӗ ҫынсем тӗлӗшпе 20 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Кӑҫал программӑн тӑваттӑмӗш юлашки тапхӑрӗ вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта нумай хутлӑ ултӑ ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли кӗтес. Асӑннӑ икӗ ҫурта Дина Густава корреспондент ҫитсе курчӗ. Париж коммуни урамӗнче вырнаҫнӑ тӑхӑр хутлӑ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӑпартма пуҫланӑ. Паян вара ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Пӗтӗмӗшле кунта 242 хваттер тунӑ. Кашнинче мӗн кирли йӑлтах пур. Пурӑнмалли пӳлӗмсем, апат тӗтелӗ, ҫӑвӑнмалли кӗтес тата балкон. Юхӑннӑ ҫуртсенче кун кунлакансем хальлӗхе кунта куҫман пулин те кашни кунах пулас килӗ патне сукмак хываҫҫӗ. Акӑ Елизавета та хӑйӗн хваттерне кӑмӑлларӗ. Ҫӗнӗ те ҫутӑ пӳлӗмсене кӗрсен кинемейӗн куҫӗсем часах шывланчӗҫ. Эпир малтан пӗчӗккӗ кӑна кухньӑра апатланаттӑмӑр. Халӗ вара кунтан тухас та килмест, тет вӑл. Я считаю, что дом получился очень хорошим. Ҫурт питӗ лайӑх та хитре пулса тухрӗ тесе шутлатӑп. Ӑна ыттисенчен каярах тума пуҫланӑ пулин те, вӑл графике хӑвӑрт хӑваласа ҫитрӗ. Пахалӑхӗ те пысӑк шайра. Халӗ ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра та ӗҫсем вӗҫленнӗ. Кунта юхӑннӑ кӗтесре нушаланса пурӑнакансем валли 198 хваттер тунӑ. Шыв тата хутса ӑшӑтмалли пӑрӑхсене хӑтланӑ, урайне линолеум сарнӑ. Апат пӗҫермелли хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ хунарӗсене ҫакса ямалли ҫеҫ юлнӑ. Вара килте пурӑн савӑнса. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ӗҫре те сахал мар тӑрӑшнӑ кунта. Саксемпе йывӑҫ тӗмӗ лартнӑ ҫурт умне автомашина чарӑнмалли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программа юпа уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак вӑхӑт тӗлне ҫынсене кил уҫҫисем памалла. Наркӑмӑш хутӑшсене ӑҫта тата мӗнле туянма пулнине ҫуртсем ҫине ҫырма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк гварди хастарӗсем киҫтӗкпе сӑрӑ илсе ҫак сӑмахсене хуратма Шупашкар урамӗсене тухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫынсем йышлӑ пурӑнакан вырӑн, ҫывӑхра икӗ шкул тата аслӑ пӗлӳ паракан ҫурт. Шӑпах ҫакнашкал вырӑнсенче курма пулать те интернет урлӑ наркотик сутма хӑтланакан сайт ҫулӗсене. Тӗнче тетелӗнче кунӗн-ҫӗрӗн вӑхӑт ирттерекенсем вӗсене часах тупма пултараҫҫӗ. Киревсӗр ҫырусене управляющи компанисем пӗтермелле. Анчах та тавралӑха варалакан пӗлтерӳсене пӗтӗмпех тупса тасатма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк гварди хастарӗсем пулӑшма шут тытнӑ. Ҫак ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫуртсемпе хӳме ҫинче ҫырнине курсан район администрацине пӗлтермелле. Е сӑн ӳкерсе илсе социаллӑ тетеле Ҫамрӑк гварди ушкӑна ярса пама пулать. Паллах, ҫапла майпа кӗрешни ҫурт сӑн-питне илемсӗрлетет. Анчах та хальлӗхе ку усал хыпар сарӑласран васкавлӑ сыхланмалли пӗртен-пӗр меслет. Чӑваш Енре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитрӗ. Вӗсем яваплӑ тапхӑра малтанах хатӗрленсе ҫитернӗ. Лару-тӑрупа паллашма эпир Шупашкарти пӗр вӗренӳ ҫуртне ҫитсе килтӗмӗр. Вӗренекенсемпе кунта ӗҫлекенсем ӑшӑ парасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Классенче сивӗ пулнипе ачасем кунӗпех ӑшӑ тумтирпе ҫӳренӗ. Ку вара вӑр-варсене хускалма чӑрмантарнӑ. Ҫавна май вӗренес кӑмӑлӗсене те пӑснӑ тепӗр чухне. Эпир ӑшӑ парассине нумай кӗтрӗмӗр. Халь пирӗн класра ӑшӑ, вӗренес килет. Шупашкарти 47-мӗш шкул директорӗ Римма Кириллова пӗлтернӗ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче хутмалли тытӑма тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑхсене улӑштарнӑ тата сӑрланӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра эпир ҫулларанпах хатӗрленме тытӑннӑ. Йывӑрлӑхсем сиксе тухмарӗҫ. Ачасем питӗ савӑнчӗҫ ӑшӑ панипе. Халӗ шкулта ӑшӑ, ачасем хывӑнма та пултараҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ӑшӑ сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитнӗ. Шупашкар хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Пӗр тӗп вырӑнтан ӑшӑ илекен 2000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта эрне вӗҫеччен ӑшӑ ҫитмелле. Йӗрке тӑрӑх 5 талӑкри вӑтам сывлӑш температури 7-8 градусран пӗчӗкрех пулсан ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫламалла. Харпӑр хӑй ӑшӑтмалли тытӑмсемпе усӑ куракансен вара хула администрацийӗн йышӑнӑвне кӗтмелле мар. Вӗсем хваттерсенчи кӑмакасене хутса янӑ та ӗнтӗ. Ҫулсерен республикӑри чи ешӗл те хӑтлӑ ялпа ҫурт-йӗре палӑртаҫҫӗ. Мала тухнисене вара укҫа-тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртура ҫӗнтернисем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Йӗпреҫ салинчи Хӗвеллӗ урамра хастар та пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ҫурт хуралтине пӗринчен тепри илемлӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене кура ыттисем те пӳрчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Республикӑра чи хитре урама, чи илемлӗ ҫурта палӑртакан конкурс ирттерни те халӑха хавхалантарса тӑрать. Пӗрне-пӗри пӗлмен ҫынсем кунта ҫук. Пурте хамӑр район территорийӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсем. Харпӑр хӑй ҫурчӗсене туса пӗтернӗ йӗркелесе тетпӗр. Урамра ӳсекен йывӑҫсем чылай шывӑн айккисенчен те илсе килекенсем пур, юнашаррисем. Хамӑр вӑрман пуян питӗ. Унта тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсеҫҫӗ. Унтан куҫарса килнӗ, лартатпӑр, ӳстеретпӗр. Пӗлтӗр кунтан аякрах мар вырнаҫнӑ Марьесев урамӗнче пурӑнакансем маларах асӑннӑ конкурсра ҫӗнтернине пӗлсен Хӗвеллӗ урамра тӗпленнисем те хӑйсен урамӗ ыттисенчен кая маррине палӑртма шутланӑ. Ҫапла республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассине пырса кӗнӗ ҫӗрте кунта пурӑнакансем тӑван ялне юратнине пӗлтерсе лартнӑ паллӑ экранах курӑнса ларать. Ку сӑмахсем ытахальтен пулманнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Ҫӳп-ҫап выртнине мар, шитран ҫӳллӗрех курӑк ӳснине те асӑрхаймӑн кунта. Пултаруллӑ ҫамрӑк ертӳҫӗ тӑрӑшни тӳрех палӑрать. Малтан никам та ӗненмен. Эп пурне те калаттӑмччӗ республика конкурсне хутшӑнмалла тесе, унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнмалла тесе. Никам та ӗненмеҫҫӗ, пулаймастпӑр, ҫӗнтерейместпӗр тесе. Но пӗрех пурте пӗрле тухса ӗҫлерӗмӗр, хатӗрлентӗмӗр те, вырӑн йышӑнтӑмӑр. Тӑрӑшни усӑсӑр пулман. Малтанах ял тӑрӑхӗнче конкурс ирттерсе мала тухнӑ, унтан сухайсем район шайӗнче ҫӗнтернӗ. Кайран республикӑра та иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Патӑрьелӗнчи Юмах ача-пӑча пахчи 5 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Мӗн тӗрлӗ йывӑҫ ӳсмест пуль кунта. 2 гектар ҫурӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче туйӑсемпе чӑрӑшсем, улма-ҫырла йывӑҫҫисем вырӑн тупнӑ. Кӑҫал ҫамрӑк йывӑҫсем хӑйсен пӗрремӗш тухӑҫӗпе пӗчӗккисене савӑнтарнӑ. Экологи ҫулталӑкӗнче тепӗр 4 аллея уҫӑлнӑ. Теплицӑра вара пахча ҫимӗҫпе танах арбузсемпе дыньӑсем ҫитӗнеҫҫӗ. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратман Патӑрьелсем социаллӑ сферӑри учрежденисене тирпей-илем кӗртес номинацире иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара эпир сире пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансем ҫинчен те каласа кӑтартӑпӑр. Паллах, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пӗр ҫын тумалли ӗҫ мар, ҫутҫанталӑка упрассишӗн кашниех яваплӑ. Ҫакна асра тытса пурин те асӑннӑ районсенчи ҫынсем пек хамӑр пурӑнакан вырӑнсене хӑтлӑ та илемлӗ тытма тӑрӑшасчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей пенсионерсен социаллӑ тӗрӗслӗхӗшӗн партийӗн тӗп канашӗн ертӳҫипе Владимир Бураковпа тата унӑн ҫумӗпе Владимир Ворожцовпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев республикӑра мӗнпур политика партийӗ валли пӗр тан условисем туса паратпӑр, пирӗн пӗрлехи тӗп тӗллев халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси терӗ. Партин тӗп канашӗн председателӗ Владимир Бураков организаци ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Пенсионерсен интересӗсене хӳтӗлессипе парти кал-кал ӗҫлет-мӗн. Тӗрлӗ проектсем те хатӗрлет. Ҫакна вӑл тӗппипе каласа кӑтартрӗ. Раҫҫейри пенсионерсен юхӑмне йӗркелесе янӑранпа кӑҫал 20 ҫул ҫитет. Халӗ шӑпах юбилей умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ-мӗн. Вӗсем тӑван тӑрӑх, шкул, республика чысне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарчӗҫ. Сӑмах Оренбургра иртнӗ Зарницӑра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ 10 яшпа 4 хӗр пирки. Ҫамрӑк армеецсене халӗ Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Маттур та пултаруллӑ ҫамрӑк ентешсемпе, Атӑлҫи Зарницин ҫӗнтерӳҫисемпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ ҫамрӑк армеецсене тӑван тӑрӑхра чӑн-чӑн паттӑрсемпе кӗтсе илнӗ. Ҫав куна лайӑх астӑвать ушкӑн командирӗ Егор Селиванов. Вӑл мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта вӗреннӗ чухне ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ вӑл. Триатлон енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ халӗ Шупашкарти колледжра ӑс пухать. Вӑл мӗнте Хусанта та, Нижний Новгородсенче хутшӑнса пӗрремӗш вырӑнсене йышӑннӑ. Хамӑн ывӑл ҫакӑн пек патвар та хӑюллӑ. Пултаруллӑ спортсмен пулса ҫитӗннӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе пирӗн ҫемье савӑнать, кукашшӗ, кукамӑшӗ, шкулти учительсем, ялти ҫынсем пурте савӑнаҫҫӗ. Хаҫатсенче ун ҫинчен сахал мар ҫыраҫҫӗ. Кашни эрнере тенӗ пекех пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Кашни эрнере соревновани, кашни кун тренировка. Пире алӑ усса ларманни, хамӑра шеллемесӗр тӑрӑшни пулӑшрӗ. Ҫарпа паттӑрлӑх вӑййисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртнӗ. Оренбург ачисем ҫӗнтерӗве тӑватӑ ҫул алӑран вӗҫертмен. Кӑҫал вара Чӑваш Ен хастарӗсем вӗсене виҫҫӗмӗш вырӑна хӑварнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Пенза облаҫӗ. Кальметовсем Чӑваш Ен ушкӑнӗ тӑван тӑрӑха ҫӗнтерӳпе таврӑнасса пӗрре те иккӗленмен. Тӑххӑрмӗш класра ӑс пухакан Мария хӗрӗ яланах малтисен ретӗнче пулнӑ-ҫке. Пӗрремӗш класран пуҫласа вӑл грамотӑсӑр киле килмен. Нихӑш соревнованинчен те первый, второй местосем илсе килнӗ вӑл постоянно. Патӑрьелсем пӗрремӗш кунах тупӑшусенче палӑрнӑ. Пӗчченшерӗн ӑмӑртнӑ чухне Максим Молочниковпа Александр Сафьянов тӳрех икӗ вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Граната ывӑтас енӗпе те лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ чӑваш хӗрӗсемпе каччисем. Ҫак ырӑ тӗслӗхе илсе ыттисен ҫавӑн пек пулма тӑрӑшмалла тесе каласшӑн. Пурте пулаймаҫҫӗ, Но ҫак тӗслӗх паянхи куна пире парать ҫӗнӗрен вӑй тата ҫак утӑмпа ытларах хытӑрах утса тата ҫавӑн пек пирӗн чемпионсем пулччӑр Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ҫуралнӑ ҫынсем тесе каласшӑн. Пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те пултарать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкул ачисем спортра кӑна мар, вӗренӳре те хастар. Вӗсен йышӗнче район администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем те пур. Кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар вӗсем, пуласлӑхра патшалӑх премине те илес ӗмӗтлӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин хирӗсенче пин-пин салтак хыпарсӑр ҫухалнӑ. Калӑпӑр, Смоленск тӑрӑхӗнче паян та салтаксене пытарнӑ вырӑнсем, ҫар хатӗрӗсем тупаҫҫӗ. Юлашки шыравсенче ҫур пин ытла пуҫ хунӑ паттӑр ӳтне чавса кӑларнӑ. Чылайӑшӗ Чӑваш Енрен пулнине палӑртнӑ. Ентешӗмӗрсене сума суса Смоленск облаҫӗнче асӑну хӑми те уҫрӗҫ. Смоленск хӳтӗлевне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пин ҫурӑ ытла чӑваш хутшӑннӑ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче тӑшмана Мускава ҫул уҫма паман вӗсем. 70 ҫул ытла иртсен те ҫапӑҫу хирӗсенче шырав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ шырав ушкӑнӗсем 384 чӑваш салтакӗн шӑмшакне тупнӑ. Вӗсене Сычевка хулинчи асӑну уйӗнче тивӗҫлӗн пытарчӗҫ. Кашни салтакӑн ятне пӗлтерекен асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ аслашшӗсене асӑнма тӑванӗсем те ҫитрӗҫ. Питӗ хавас кунта эпир ҫитнӗшӗн. Пирӗн асатте 43-мӗш ҫулта кунта вилнӗ. Нумай салтаксем вилнӗ. Вӗсене эпир пурте пуҫ таятпӑр. Ку сӑваплӑ ӗҫе тума темиҫе ҫул тухса кайнӑ. Пуринчен малтан Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫунакан чӗресем шырав ушкӑнӗн хастарӗсем тӑрӑшнӑ. Смоленск тӑрӑхӗнче ҫапӑҫнӑ кашни ентеш пирки ҫамрӑксем хыпар пухаҫҫӗ. Шырав ӗҫӗсем вара малалла пыраҫҫӗ. 90 ҫул каялла йӗркеленнӗ Чӑваш Енри хастар хӗрарӑмсен юхӑмӗ малалла аталанать. Йывӑр лару-тӑру серепине ҫакланнӑ ача амӑшӗсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене сӗнӳ-канашпа та, укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хапӑл хӗрарӑмсен канашӗн тилхепине малалла Алевтина Федорова тытса пырӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне юлашки сакӑр ҫул Ольга Зайцев ертсе пынӑччӗ. Йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ертӳҫӗ пуканне малашне Алевтина Федорова йышӑнӗ. Хӑй ӗҫӗ-хӗлне географи вӗрентекенӗнчен пуҫланӑскер шкул директорӗнче те тимленӗ. Хушнӑ ӗҫсене яваплӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынине кура ӑна кӑҫалтан вӗрентӳ министрӗн ҫумӗнче вӑй хума шанса панӑ. Халӗ вӑл Чӑвашри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫлеме шантарать. Ват ҫын, тӑватӑ ҫын, тенӗ чӑваш мӗн авалтан. Ватта итленӗ, хисепленӗ, ун сӑмахӗнчен нихӑҫан та иртмен. Ватӑсене сума сӑвасси пирӗн пархатарлӑ тивӗҫ. Ахальтен мар вӗсен кунне те йӗркеленӗ пирӗн ҫӗршывра. Ҫак уява Раҫҫейре 20 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Ватӑсен кунне халалласа Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем тӗп хулара пурӑнакан ӗҫ ветеранӗсене уяв ячӗпе саламларӗҫ. Вӗсенчен пӗрин патӗнче эпир те хӑнара пулса куртӑмӑр. Ӑшӑ кулӑ, чӗрӗ чечек ҫыххи. Ватлӑхра кӑмӑла ҫӗклекен самантсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗ паян Валентина Шварева. Валентина Ивановна 45 ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хунӑ. 22 ҫулне ача сачӗн пуҫлӑхӗнче. Пурнӑҫне ачасемпе ҫыхӑнтарнӑшӑн пачах та ӳкӗнмест. Вӗсен пек черчен те пуян чунлӑ ҫынсем ҫӗр ҫинче ҫук та пулӗ тет вӑл. Валентина Ивановна тивӗҫлӗ канура пулин те вӑхӑта ахаль ирттермест. Мӑнукӗсене те пӑхать, кил-ҫуртри ӗҫсене те пурнӑҫлать. Общество пурнӑҫне те хастар хутшӑнать. Шупашкар хулин хӗрарӑмсен канашӗ ҫакӑн пек уявсенче ваттисен кунӗ ячӗпе пархатарлӑ ҫынсене яланах саламлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн Валентина Ивановна пек ӗҫре туптанса нумай ҫул ӗҫлесе хӑйсен тӗслӗхӗпе ӳсекен ӑрӑва тӗслӗх кӑтартса пырса. Паян хисеплӗ ватӑ икӗ ачипе, мӑнукӗпе тата мӑнукӗсен ачисемпе савӑнса пурӑнать. Тӑванӗсем каланӑ тӑрӑх, нумай ҫул пурӑннин вӑрттӑнлӑхӗ унӑн ырми-канми ӗҫӗнче тата сывӑ пурнӑҫ йӗркинче. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫар ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа артистсем Мускавра гастрольте пулчӗҫ. Таганка актерӗсен пӗрлӗхӗ театр виҫӗ каҫ чӑваш артисчӗсемпе Мускаври ентешсене ҫывӑхлатакан лапам пулса тӑчӗ. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑм иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех вӑй илме пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пуҫласа ҫӗршыв тӗп хулине 1974 ҫулта гастрольте пулнӑ. Ун хыҫҫӑн тата темиҫе те ҫитсе килнӗ театр Мускава. Мускаври чӑвашсем те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Чӑвашла выляни, чӑвашла калаҫни вӗсене питӗ килӗшет. Вӗсем кунта чӑвашла калаҫнисене сахалтарах кураҫҫӗ. Чӑваш культурипе, чӑваш йӑлисемпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Мускав сцени ҫинчи чӑваш сасси. Ҫакӑ хӑех пысӑк ҫитӗнӳ. Паянхи театр хӑйӗн тӑван халӑхӗн хуйхи-суйхипе пурӑнать. Несӗлӗмӗрсемпе ҫыхӑнтаракан вӑчӑрана тымара татмасть. Хальхи вӑхӑтри пурнӑҫа чӑваш мӗнлерех хаклать, йышӑнать. Ҫак ыйтусене хускатаҫҫӗ чӑваш драматургӗсен пьесисем тӑрӑх лартнӑ ӗҫсем. «Эс ман чунра» спектакльте куракан умне икӗ йӑх хирӗҫ тӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Кунта актерсен пӗр сӑнарпах тем тума та, калаҫма та, юрлама та, ташлама та, ҫав вӑхӑтрах тискер чӗрчунран этеме ҫаврӑнма та тивет. Саркаш кашкӑра вӑл ҫура чухне Михалыч сунарҫӑ тытнӑ, киле илсе таврӑннӑ. Лешӗ ирӗклӗхшӗн ӑнтӑлнӑ, вӑрмана тухса тарнӑ, кашкӑрсен кӗтӗвне лекнӗ. Унтан юратӑвне Чиперпие тӗл пулать. Кӗтӳ пуҫӗ ватти вилнӗ хыҫҫӑн ушкӑна усал кӑмӑллӑ хаяр Пахмат ертсе пыма пуҫлать. Вӑл хушнипе кӗтӳ ял ҫыннисене тустарать, тытса ҫиет. Тарӑхнӑ ял-йыш сунарҫӑсем кашкӑрсене тӗп тума тӗв тытаҫҫӗ. Ҫапла майпа Саркаш та, Чиперпи те, Пахмат та вилеҫҫӗ. Михалыч сунарҫӑ тахҫанах хӑй тытнӑ, читлӗхре усранӑ кашкӑрӑн Саркашӑн виллине палласа илет. Темиҫе ҫул тунӑ йӑнӑшшӑн ӳкӗнет. Саркаш мӗншӗн пӑрахса тарнине ӑнлантӑм тинех. Чӗрчун пулса ҫуралнӑскер ирӗкрех пурӑнасшӑн пулчӗ вӑл. Эппин, унӑн ҫурисем ирӗкре пурӑнӗҫ. Эпир Мускавра пурӑнакан чӑвашсем чӑнахах та паян чӑн телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври пысӑк Таганкӑра вырнаҫнӑ театра эпир паян виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Мӗнле-ха килес мар, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш кунӗ театрӗ Пӗрремӗш кун иртнӗ театр питӗ кӑмӑла кайрӗ, иккӗмӗш татах та чаплӑ. Паянхи вара мюзикл, мӗнле калас, чӑн-чӑн чуна пырса тивет. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир чӑваш пулсассӑн та, ӑҫта кайсассӑн та пирӗн чӑвашлӑха манас марччӗ. Кунта эпӗ хама килти пекех туйса илтӗм. Мана артистсем вилени питӗ, питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхине илтес те килсе тӑчӗ. Мускавра чӑваш халӑхӗ пӗрле пуҫтарӑннишӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп. Татах та тӗрлӗ мероприятисене вӗсем ҫав пек пуҫтарӑнса пӗрле пулса пӗрле пуласса шанатӑп. Мускавра ӗҫлени пирки кайса кураймастпӑр часто. Но кунта Мускава килни питӗ чаплӑ пире, савӑнтарать. Ҫынсем те пурте нумай та пухӑннӑ халӑх. Чӑваш сассишӗн тунсӑхланӑ йӑхташӑмӑрсем спектакль вӗҫленсен те килӗсене саланма васкамарӗҫ. Чылайччен тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен кӑмӑлне, юратӑвне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑн пек Мускав сцени ҫинче выляма ман валли питӗ пысӑк телей теме те пулать, питӗ пысӑк чыс, питӗ асамлӑ кунта. Ку, ку Таганка сцени сывлӑшӗ урӑхла, ҫыннисем урӑхла. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ пире йышӑнчӗҫ, питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ халь пин кӑмӑлсем вӗҫсе каймалла, питӗ лайӑх тавтапуҫ! Кӗҫнерни кун вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Шупашкарта хӑйӗн ҫӗрмӗш сезонне уҫрӗ. Ӑна Хусанта пуҫласа никӗсленӗ Иаким Максимов-Кошкинские халалласа автор пьесипе «Вӗри юнлӑ ҫемҫе юн» спектакльпе пуҫларӗҫ. Ӗмӗр каяллахи хайлав паянхи кун та тӗсне ҫухатман. Чӑваш халӑх историнче ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ сӑнарсемпе сезон уҫни те хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. Ӗмӗрхи ҫавра ҫулне палӑртма хатӗрленекен Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче халӑх чӑнах та нумай. Пурте тенӗ пек чаршав хӑвӑртрах уҫӑласса кӗтеҫҫӗ пулмалла. Паян уйрӑмах савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура куракансене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ ҫак театрта вӑй хуракан артистсем. Юрӑ-ташӑпа вӑйӑ-кулӑ тата кӗтмен парнесен пуянлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем уяв каҫӗнче. Шӑпа яракансене асӑнмалӑх теттесем савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тивӗҫнӗ шӑхлич те театртах юлӗ. Пӗр-пӗр спектакльте реквизит валли ахӑртнех. Михаил Игнатьев та хӑнана кучченеҫсӗр килмен. Ун ырӑ халалӗсем уяв каҫне самай эрешлерӗҫ. Эсир пирӗн чӑваш пуянлӑхне ҫухатмасӑр сыхласа хӑваракансем. Кайма пуҫ сире пурне те. Чӑнахах та Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи театрӗ пултарулӑх ҫӗрмӗш сезонӗ паян уҫӑлать. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫак пултаруллӑ ҫынсем, маттур ҫынсем пирӗн чӑваш халӑх культурине тӗрлӗ тӗслӗ пуянлӑхне анлӑлатса, ҫутатса пырса ҫамрӑксене вӗрентсе парса пынӑ ҫак пуянлӑхсене. Сӑмахран, ӗҫ патне куҫма юратакан Михаил Васильевич театр ӗҫченӗсене сумлӑ парнесемпе чысларӗ. Чӑваш Республикин халӑх артисчӗсен ретне Сергей Иванов кӗчӗ. Аркадий Андреев тава тивӗҫлӗ артист ячӗллӗ пулчӗ. Сӑнар калӑплакансене капӑр тумтирпе кӑларакан ҫӗвӗҫӗ Наталья Илларионова хисеп хучӗ илме тивӗҫ пулчӗ. Ҫапла тӑвӑллӑн алӑ ҫупса сума сурӗҫ вунтӑххӑрмӗш ҫирӗммӗш ӗмӗр чиккисенче ӗҫлесе пурӑннӑ, юратнӑ, хавхаланнӑ, ӗмӗтленнӗ вӗри юнлӑ ҫемҫе чуна Константин Иванов классика. Халӑха ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлева, Чӑваш театрӗ никӗслевҫине Яким Максимов-Кошкинские тата Федор Павлов композитора. Вӗсен тивлечӗпе ялкӑшса кайнӑ халӑхӑмӑрӑн культура вучахӗнче туптаннӑ пултарулӑх еткерӗ ӗмӗр иртсен те тутӑхман. Ҫак пархатарпа чӑваш халӑхӗ паян та усӑ курса талантсем умӗнче пуҫне таять. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Раҫҫей культура министерстви пуҫарнипе регионсенче ачасемпе ҫамрӑксем валли гастрольсем йӗркелеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври 100 ытла театр 77 хулара пулса курӗ. Шупашкара ҫармӑссен ҫамрӑксемпе ачасен театрӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем куракана вырӑсла лартнӑ «Ирсӗр кӑвакал чӗппи», «Чиполлино мыскари» тата «Чие пахти» спектакльсемпе савӑнтарчӗҫ. Кӳршӗсен ӑсталӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Ҫармӑссемпе чӑвашсен театрӗсем чылай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме паян та вӗсем час-часах пӗр-пӗрин патне ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарма ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей культура министерстви пуҫарнӑ программа вара Чӑваш Ене килме тепӗр лайӑх сӑлтав тупса пачӗ теҫҫӗ ҫармӑссем. Пирвай вӗсем ачасене ирсӗр кӑвакал чӗппи юмахпа паллаштарчӗҫ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте Ганс Христиан Андерсен хускатнӑ ыйту паян та питӗ ҫивӗч. Унта ҫынсене сӑн-пичӗпе е чаплӑ тумӗпе ҫеҫ хакламалла маррине кӑтартса панӑ. Кашниех юмахра мӗн пулса иртни ҫинчен пӗлет, юратса пӑхать, тӗп сӑнарпа пӗрле кулянать. Ӗҫтешӗсен пултарулӑхне курма Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче тӑрӑшакансем те килнӗ. Пӗтӗмӗшле спектакльне деклараци тунӑ пек пырать ӗнтӗ. Ҫантах хӑйсемех авторсем, хӑйсемех вылякансем. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ. Кунта вӗт-ха чӑнах та актуальная проблема. Ачасен хушшинче яланах ытти ачасенчен ютшӑнаканнисем пур ҫӗтре те пур. Ҫавӑнпа та ак ҫакӑнта эпир куратпӑр чӑнах та. Хамӑра палласа илме пултаратпӑр ҫав гадкий утенок ҫинче. Чиполлино ҫинче хайланӑ юмах та туслӑ пулни пуринчен пахине кӑтартать. Аслӑрах ҫулхисем валли ҫармӑссем Антон Чеховӑн вилӗмсӗр чие пахчине илсе килнӗ. Часах пирӗн артистсем Мари Республикине ҫул тытӗҫ. Эпир вара октябрь уйӑхӗнче Мари Республикине тухса каятпӑр. Ултӑ кун хушшинче Мари театрӗ сцени ҫинче тата Звенигово, Волжск, Космодемьянск хулисенче хамӑр пултарулӑха кӑтартӑпӑр. Ҫак гастрольсенче мӗн пахи вӑл пӗр-пӗринпе тӗл пулса хамӑрӑн ҫитӗнӳсемпе пӗрне-пӗри кӑтартса пирӗн коллегӑсем мӗнле ӗҫленине эпир куратпӑр. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне кӳршӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пагалыме юлташ-влак, толза мемнан деке театрыш, коштса театрыш, йӧратыза театрым. Василий Воробьев, Степан Максимов тата Федор Павлов. Вӗсенчен кашниех музыка историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Чӑвашсен виҫӗ чаплӑ композиторне халалласа Чӑваш наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Чӑваш халӑх культурин ӳсӗмӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ Василий Воробьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 130 ҫул ҫитрӗ. Степан Максимовпа Федор Павлов композиторсем кун ҫути курнӑранпа 125 ҫул. Пултаруллӑ чӑваш композиторӗсем иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех палӑрнӑ. Вӗсен ӗҫӗ вара халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлнине ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр. Ҫак композиторсем вӗсем чӑннипех те вот халӑхран тухнӑ, халӑх кӑмӑл-сипетне, ӑс-тӑнне, пурнӑҫне, чунне хӑйсен чунӗ витӗр шӑратса кӑларса халӑх юррисене вӗсене ӑша илсе хӑйсем витӗр кӑларса тата хӑйсем те оригиналлӑ хайлавсем ҫырма пултарнӑ вӗсем. Апла пулсассӑн халӑха ҫывӑх. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ, симфонипе капелла ушкӑнӗсем, ӳнерҫӗсемпе ҫыравҫӑсем пурне те асӑннӑ композиторсен пултарулӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Федор Павлов, Степан Максимов, Василий Воробьев пултаруллӑ композиторсем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӗсем тунӑ ӗҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ халӑх асӗнче, халӑх чӗринче упранать. Паянхи ҫакӑнта экспонатра Чӑваш наци вулавӑшӗнчи информационный ресурссем тетпӗр-ха, материалсем те кунта питӗ хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Композитор, прозаик, публицист, драматург, юрист, нумай енлӗ пултаруллӑ Федор Павлов пӗчӗкренех кӗсле купӑс калама юратнӑ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче 600 ытла юрӑ ҫырса илемлетнӗ. Тепӗр паллӑ хор дирижерӗ, педагог, фольклорист Василий Воробьев та ачаранах юрланӑ. Хӑй пурнӑҫӗнче 800 ытла халӑх юррине ҫырса илнӗ. Ахальтен мар Шупашкарӑн чи илемлӗ урамӗсенчен пӗрне те ашшӗпе ывӑлне халалласа композиторсен урамӗ ят панӑ. Чаплӑ сӗрме купӑсҫӑ чӑваш музыка культурин никӗсне хываканӗ, ӳнерҫӗ, педагог Степан Максимов та мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех чӑваш юррисемшӗн ҫуннӑ. Шӑпах вӑл музыка техникумне йӗркеленӗ. Паян вӑл Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи. Уява килекенсенчен кашниех курава пысӑк хак пачӗ. Сӑмах май, чӑваш композиторӗсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗн куравӗ раштав уйӑхӗчченех ӗҫлет. Унта кашниех килсе курма пултарать. Район хаҫатӗнче тӑрӑшакан ӗҫтешсен пултарулӑхӗпе эпир сире паллаштарсах тӑратпӑр. Паян Шупашкар районӗн Тӑван ен хаҫачӗн туслӑ йышӗн ҫитӗнӗвӗсене кӑтартас терӗмӗр. Шухӑш-кӑмӑлне уҫса пама шутларӑмӑр. Сӑлтавӗ те сумлӑ. Хаҫат тухма пуҫланӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ӗҫлӗ уявра манӑн ӗҫтешӗм Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. 85 ҫулхи сумлӑ хаҫат историйӗ пуян та ятлӑ-сумлӑ. Тӗрлӗ ҫулсенче тӗрлӗ ятпа тухса тӑнӑскер 1992 ҫултанпа паянхи кунччен тӑван ен. Районти халӑх пурнӑҫне ҫутатакан чи паллӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗ шутланать. 85 ҫул хушшинче унта 26 редактор ӗҫленӗ. Паян пысӑках мар коллектив пурнӑҫ таппипе утать, вулакансене пӗрмай ҫӗнӗ хыпарсемпе савӑнтарать. Тӑван ен хаҫат вӑл пирӗн ҫӗршывра пулса иртнӗ кашни тапхӑрпах тан пынӑ. Колхоз йӗркеленӗ чухне колхоз ҫинчен ҫырнӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑрҫӑпала вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи район аталанӑвне ҫутатнӑ паттӑр ҫынсем ҫинчен тата ытти те, тата ытти те. Чылай чухне редакцие штатра тӑман корреспондентсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӗсем хаҫат ӗҫченӗсем ҫитме ӗлкӗреймен ҫӗре ҫитеҫҫӗ, урӑх куҫпа сӑнласа ялти пурнӑҫ ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ялкорсемех хаҫат содержанине пуянлатса тӑраҫҫӗ. Тӑван Ен вулакансемпе яланах тачӑ ҫыхӑну тытса тӑрать. Вӗсемшӗн вӑл шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑван. Тӑван Ен хаҫат вӑл ӗмӗртен те тӑванран та тӑван. Мӗн пӗчӗк ачаран ун чухне Ленин ҫӳрепеччӗ, Ленинец пулса мӗн пӗчӗк ачаран шкул ачинчен пуҫласа 77 ҫул ҫитиччен ман вӑл хаҫат тӑванран та тӑван. Ӗҫчен ҫынна мухтани каппайланса мар, чи илемлӗ сӑнласа пани питӗ хаклӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл Ячӗ тӑван ен. 2000-мӗш ҫултанпа Тӑван Ен хут ҫинче кӑна мар, электронлӑ майпа та тухма тытӑннӑ. Вӑл тӳрех хӑйӗн вулаканне тупнӑ. Ҫапла халӗ ӑна компьютерпа та, планшетпа е телефонпа пур ҫӗрте те вулама май пур. Паян Шупашкар район хаҫачӗ чӑннипех те мухтанма пултарать. Ахальтен мар вӑл ҫӗршыври наци чӗлхипе тухса тӑракан чи паллӑ массӑллӑ информаци хатӗрсен шутне кӗнӗ. Унӑн хӑйӗн гимнӗ те пур. Уяв каҫӗ Кӳкеҫри культура керменӗнче иртрӗ. Унта ӗҫре палӑрнисене тав хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисенчен пӗри Марина Иванова дизайнер пулчӗ. Хаҫат ӗнтӗ ман пурнӑҫра пӗтӗм пурнӑҫ тесе каламалла. Вӑл ман иккӗмӗш кил. Килтен те ун чухлӗ пулмастӑп эпӗ, сколько ӗҫре. Темле самантсем те пулаҫҫӗ. Ун пек пулсан, кун пек пулсан та вӑл маншӑн чи юратнӑ ӗҫ паянхи куна. Эп унта вӑл ҫак ӗҫре хама тупрӑм тесе шухӑшлатӑп. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Усламҫӑсемпе патшалӑха пӗрлештерекен кӗперсенчен пӗри – туризм. Пуҫаруллӑ шухӑша чӑна ҫавӑрса укҫа тумалли мелсенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре аталантармалли майсем пирки пуҫ ватаҫҫӗ историксемпе ӳнерҫӗсем, усламҫӑсемпе тӳре-шара. Вӗсен шухӑш-тӗллевне тата туризм эрнине хутшӑнма Мускавран килнӗ хӑнасен сӗнӗвӗсене эпир те итлесе килентӗмӗр. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен халапсем тӑрӑх пӑт таран таякан кӗмӗл хушпу теветлӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем амазонкӑсен, чӑвашла каласан, ама ҫынсен тӑхӑмӗсем. 15-мӗш ӗмӗрти фрау Маура картти ҫинче те хальхи чӑваш ҫӗршывне Амазони ятпа палӑртса хӑварнӑ. Халап-юмахпа чӑн пурнӑҫри самантсен тӗввинче чӑнлӑ шыракансемшӗн паянхи Чӑваш Ен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ вырӑн пулса тӑмалла, туристсене илӗртмелле. Ун валли Шупашкарта ҫӗкленекен Амазони этнокомплекс Мускавран килнӗ хӑнасем те пысӑк укҫа тумалли лайӑх ӑсла иккенне ҫирӗплетеҫҫӗ. Находясь в Москве, когда я увидел название... Амазони тесен мӗншӗн, ӑҫтан тесе кӑсӑклантӑм. Ахальтен пулманнине халӑх тымарӗсемпе ҫыхӑннине пӗлсен туристсене илӗртмелли вӑйлӑ бренд суйласа илнӗ тесе шутларӑм. Халь ҫак еткере хӑвӑр ятпа ҫирӗплетсе тӗрӗс усӑ курмалла анчах. Раҫҫейри регионсем туризма хӑйсен истори ҫинче никӗслеме шанчӑклӑрах пулнине ӑнкараҫҫӗ. Ыттисенчен уйрӑлса тӑнипе этнотуризм аталантарма ҫӑмӑлрах иккен. 18 ҫул каяллах Йӑлӑмри вӑрманта Сӑвар ятпа этнопарк хута кайнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи хуласемпе паллашма хапӑллисем Шупашкар тӗлӗнчен чарӑнмасӑр иртсе кайма хал ҫитереймеҫҫӗ. Кашни вырсарникун тӳлевлӗ экскурси ирттеретпӗр. Тата ӗнтӗ ҫав интернет тӑрӑх пӗлнине пула пире Россия шайӗнче Мускавран ӗнтӗ кӗртрӗҫ туристический реестра. Хӑҫан кунта киле пуҫларӗҫ, эпир килӗшӳ тусан те киле пуҫларӗҫ туристсем. Ытларах вӗсем ҫак Атӑл тӑрӑхӗпе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Унта тӗрлӗрен маршрутсем. Анчах та вӗсем калӑпланаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ малтан Мускавра. Вара вӗсем килеҫҫӗ ӗнтӗ ҫула май вот Шупашкара. Вот Унтан Йошкар-Ола каларӑм те Хусан, Хусантан каяс Мускава кала. Ҫичӗ юта илӗртме пултаракан тепӗр ӑнӑҫлӑ ҫул вӑл спорт туризмӗ теҫҫӗ специалистсем. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме вӗренсе ҫитнӗ тарават Шупашкар. Хӑвӑрт утассипе Европа кубокӗ, ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ, ирӗклӗ кӗрешӗвӗн уҫӑ кубокӗ йышши ӑмӑртусем халӑхпа пӗрлех укҫа кӳме пултарнине республика пӗрре мар тӗрӗслесе ӗненнӗ. Сӑлтавӗ питӗ ансат. На сегодняшний момент... Атӑлҫи кӑвапи шутланакан Чӑваш Ене кирлӗ пулсан самолетпа та, пуйӑспа та шыв ҫийӗн те ҫитме пулать. Логистика тӗлӗшӗнчен питӗ ӑнӑҫлӑ вырнаҫнӑ регион. Шупашкара килӗшӳллӗ тепӗр туризм енӗ – ӗҫлӗ тӗлпулусем. Тӗрлӗ енлӗ промышленноҫ аталантаракан Чӑваш Енре усламҫӑсем валли ҫулленех пирӗн патра йӗркеленекен халӑхсен экономика форумӗ евӗр ҫавра сӗтелсем йӗркелеме меллӗ. Хальхи вӑхӑтра жнейка тетпӗр ҫапла вӗт. Или утӑ ҫулмалли ҫын пек япаласем вӗсем ҫуккӑ. Вӗсем епле те Патӑрьел районӗнче шкул музейӗнче юлнӑ ҫанна тӗпрен юсамалла, халӑх патне илсе ҫитермелле. Пирӗн Шупашкарта пӗтӗм ӗлӗкхи техникӑсен, ял хуҫалӑх техникисен, тракторсен техникисене пуҫтарса пирӗн патра питӗ пысӑк фестиваль тума пулать. Вырӑнти халӑхшӑн тен интереслех те мар япаласем, пулӑмсем туристсемшӗн ҫав тери кӑсӑклӑ пулма пултараҫҫӗ. Туянаканни пултӑр тесен сӗнмелӗх тавара кирлӗ пек чӗркесе памалла. Туризм эрнинче республикӑра асамлӑ та илӗртӳллӗ ӗҫсем чылай пулчӗҫ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӑваш наци паркӗнче кӑмпа уявӗ иртрӗ. Кӗркунне кӑмпа пухмалли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт шутланать. Ҫак ӗҫӗн вара хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Уплюнкка, хура кӑрӑҫ, масла кӑмпи. Мӗн тӗрлӗ кӑмпа ӳсмест пуль пирӗн тӑрӑхра. Кӑмпаҫӑсем сӑнанӑ тӑрӑх пӗлтӗр шур кӑмпа нумай пулнӑ пулсан, кӑҫал уплюнккасем карти-картипе лараҫҫӗ. Наци паркӗнче кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хурт иртекен уявра кӑмпа шӑрши таҫтанах сисӗнчӗ. Эпир ҫакӑнта илсе килтӗмӗр кӑҫал пуҫтарнӑ кӑмпасем, хӗле валли хатӗрленӗ заготовкӑсем, тӗрлӗрен варенисем. Эпир ҫак уява хаваслансах килтӗмӗр. Ҫак уяв питӗ килӗшет. Кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр ҫакӑнта. Кашни ҫулах эпир художественный номер илсе килетпӗр, консервированисем ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хамӑр пӗҫернӗ кукӑльсене илсе килтӗмӗр. Кӑмпа усӑллӑ та тутлӑ ҫимӗҫ шутланать. Белок нумайран ӑна вӑрман тата ӳсен-тӑран какайӗ теҫҫӗ. Кӑмпана вара маринадланипе танах типӗтеҫҫӗ, тӑварлаҫҫӗ. Тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе хӑнасене сӑйлаҫҫӗ. Уява пуҫтарӑннисем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналаннисӗр пуҫне карҫинккисене те кӑмпасемпе тултарма пултарчӗҫ. Кӑмпана илес тесе килекенсем килеҫҫӗ, кӑмпа хатӗрленисене илме килеҫҫӗ. Ну, кӑмпан уявӗ пур халӑха та пирӗн районта килӗшет, пурте ҫакӑнта килес тесех шутласа тӑраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ кӑмпа пухмалли чи тухӑҫлӑ вӑхӑт шутланать, анчах та кӑмпа тапхӑрӗ вӑраха пымасть. Ҫавӑнпа та вӑрман ҫимӗҫне вӑхӑтра пуҫтарса хӗл валли хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Туризма халалланӑ эрнере шӑпӑрлансем те килте лармарӗҫ. Ача пахчине ҫӳрекенсем инҫе ҫула тухас умӗн мӗн пӗлмеллине аса илчӗҫ. Уҫӑ сывлӑш, ешерекен тавралӑх, интереслӗ вӑйӑсем вӑл кӑна та мар. Шупашкарти 8, 50 тата 64-мӗш ача садне ҫӳрекенсем вӑрман уҫланкинче пӗрремӗш пулӑшу пама, чатӑр лартма тата кӑвайт чӗртме вӗренчӗҫ. Вӑрмана аслӑрах туристсене те чӗннӗ. Вӗсем ачасене хӑйсем мӗн пӗлнине каласа пачӗҫ. Инҫе ҫула тухаканӑн пӗрле мӗн пулмаллине ӑнлантарчӗҫ, анчах вӑрманта вӗсемпе тӗрӗс усӑ курмалла. Ачасем савӑнсах хӑрӑк турат пуҫтарчӗҫ, аслисем пулӑшнипе хуранта пӑтӑ та пӗҫерсе ҫирӗҫ. Лӗпӗш хурчӗ, ула курак, карап мӗн кӑна пулмарӗ-ши сывлӑшра вӗҫекен ҫӗленсен фестивалӗнче. Республика шайӗнче ирттерекен вуннӑмӗш ӑмӑрту кӑҫал Муркаш районӗнче пулса иртрӗ. Унта хутшӑнакан кашни ача хӑй аллипе ӑсталанӑ ҫӗленпе паллаштарасшӑн. Пӗрин илемлӗрех, теприн ҫӳллӗрех вӗҫет, кам ҫӗнтернине вара Алена Алексеева корреспондент лайӑх пӗлет. Вутҫӗленсем тӳпере кайӑк евӗр вӗҫеҫҫӗ. Паянхи ҫиллӗ ҫанталӑк вӗсене пачах та хӑратмасть. Таврана тӗксӗм пӗлӗтсем хупласан та вӗсем пурри кӑмӑла ҫӗклет. Ку фестиваль 2007-мӗш ҫулта йӗркеленсе кайнӑ. Ҫултан-ҫул хутшӑнас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне кӑтартас тет. Ачасем фестиваля пӗтӗм ҫулталӑк хушшинче хатӗрленеҫҫӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӗсем модельсем хатӗрленӗ. Кӑҫалхи ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӗсем ҫак модельсене мӗнле вӗҫнине кӑтартӗҫ. Вӗсен пултарулӑхне паян куратпӑр. Сывлӑшра вӗҫекен ҫӗленсене иккӗмӗш ӗмӗрте Китай ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Малтан вӗсене бамбук хунавӗсенчен, ҫулҫӑсенчен ӑсталанӑ пулнӑ. Кайран пурҫӑн пусмаран. Халӗ вара ҫӗленсене темрен те тӑваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Муркаш районӗнчи Вячеслав Платонов ҫӳп-ҫап пӑрахмалли хутаҫсемпе сӗткен шыв патакӗсенчен тунӑ. Эпӗ ку конкурса виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Эпир ку ҫӗленсене хамӑр юлташсемпе пӗрле тӑватпӑр. Ку ҫӗленсене эпир питӗ интересленсех тӑватпӑр. Пире ку ӗҫ питӗ килӗшет. Николай Наумов улттӑмӗш класра вӗренет. Фестивале пӗрремӗш хут килнӗ пулсан та хӑрамастӑп тет. Хӑйӗн вӗрентекенӗпе пӗрле вӗсем сывлӑш карапӗ шухӑшласа кӑларнӑ. Юлташӗсемпе пӗрле ӑсталанӑ. Икӗ хут туса пӑхрӑмӑр тет вӑл. Пӗрремӗш вӗҫменнипе иккӗмӗшне пысӑклатнӑ вӗсем. Ҫӗннине вара КЮ 02 тесе ят панӑ. Ку вӑл кӳстӳмӗр шкулӗ. Иккӗмӗш вӑл иккӗмӗш модель тесе пӗлтерет. Паянхи фестивальте Елчӗксем ҫӗнтерчӗҫ. Тӳресене вӗсем ҫӗлен кӳлепипе кӑна мар, вӗҫекен тусӗсене сывлӑшра ертсе пыма пӗлнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Ытти ачасем те пӑшӑрханмарӗҫ, ҫитес ҫулхи ӑмӑртӑва тата та лайӑхрах хатӗрленме тӗв турӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта эрнекун Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи ҫуллахи спартакиада иртрӗ. Спортсменӗсем куҫ курман ачасем. Пур пӗрле 650 хутшӑнакан, 35 регионтан килнӗ вӗсем. Анчах та пурин те пӗр тӗллев. Вӗсем сыввисене те, сусӑрсене те физкультурӑпа спорт вӑййисене хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва сакӑр ҫултан аслӑрах ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пурӗ программӑра пиллӗк спорт вӑййи: дзюдо, ҫӑмӑл атлетика, ишесси, шахмат тата мини-футбол. Куракансем ҫамрӑк спортсменсем ишнӗ чухне питӗ хумханчӗҫ. Анчах тренерсем каланӑ тӑрӑх, япӑх куракансем ыттисенчен нимӗнпе те улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Вӗсен нумай хатӗрленмелле, ӑмӑрту йӗрки те пӗрешкел. Уйрӑмлӑхӗ пӗрре кӑна: ишнӗ чухне тренерӑн ялан юнашар пулмалла, вӑхӑтра ҫаврӑнмаллине систермелле. Вӗсенчен кашниех сывӑ ҫынсене тӗслӗх кӑтартать. Чире пӑхмасӑрах виҫшер вӑйӑра лайӑх кӑтартусемпе палӑрать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Лайӑх вырӑн йышӑнни, паллах, питӗ лайӑх. Анчах физкультурӑпа туслӑ пулни, паллах, чӑн малтан сывлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.